Tini jotono no phongkaham norong ni bagai tini ang kaisa gan tubui phaimani hinggang ke Nwng Wariksa wngma mani amo gan naidi khanadi bomo gan bai chengnai poila o bai chengnai abo je amoni je music chengmani tai alaka bai bachala jaw omo rok bai jaw phaibano ang je kalai bai phorungsinna rok no omo bai jaw do hingke Nwng Wariksa wngma mani je poila music wngmani ta naidi nokana gangga puila chengmani je music hingke om ba jengdo naidi gangga naidi nokana tabuk je ang tammani amo je puila ni music je chengmani gangga amo haike chengo taiwaisa naifidi gangga amang kepuila ni music chengmani abo pai khangke Nwng Wariksa wngma man phaisnai ta amo haike ngai ta amo gan hingke naidi taiwaisa naifidi gangga puila ni je chengmani music paikha omo tabu gan paikha hingke tai bahai no hayang pira bo kita kisa khorang kolok wngmani ta abo hingke naidi taiwaisa amo haike gangga abon pai hingke tai kaisa music ni ba tai kaisa parung phainai amo haike phainai ta gangga abo haike tamo o gan no gangga taiwaisa naifidi amo haike wngphinai wngphi tai kaisa abo thasingni part phaiphinai
obo haike tamo tamkang ke asuk no hingka ayang dige to tai apa part no phapni karon joto gan nisi poila ni je chengmani bai je second music bai je chengmani abo duita mangka kana joto pura full gan mano hingka naidi norok jodi jani video na chajak kangke ba subscribe khaidi tai bell icon no bo sini redi norok ni norok tongo sang bo tongo norok no support khaidi joto no hambai.